Wel, y syniad oedd rhoi cefnogaeth i'r sioe yn enwedig ar ôl y pandemig efo'r Covid ac yn y blaen. Oedden nhw angen ailgyflwyno y sioe fel rhywbeth newydd, rhywbeth ffres, a wedyn y syniad oedd Cowt oedd i wneud hynny ac i gadw pobl yma yn lot hirach ac i fwynhau y tywydd a mwynhau yr talent a'r ferchog lleol yma sgynnon ni. Beth positif de. Mae jyst yn adloniant i'r teulu i gyd, dwi'n meddwl, dydy, a mae'n reswm neu mae'n ffordd eitha hawdd o gadw pobl ar y maes. A mae'n anodd o bwysig dydy, a wnaethon nhw wedyn fynd rownd stondinau, gwario mwy, mae i gyd yn positif. Oedden ni'n teimlo bod y Cowt wedi bod yn hynod o lwyddiannus leni, yn hynod boblogaidd ymysg pobl ifanc a teuluoedd, a braf oedd gweld bwrlwm y lle dros y deuddydd, ond hefyd pa mor ffodus oedden ni o'r tywydd braf. Da ni'n teimlo fel cymdeithas bod y Cowt wedi gweithio dda, a rhai o'r manteision oedd bod pobl a teuluoedd yn aros yn hwyrach ar y maes ac yn prynu swper gyda nosa ac yn gwario fwy amser gyda'r stondinwyr. Mae hefyd un o'r manteision eraill, mae wedi rhoi platfform i fandiau Cymreig i allu cael cynulleidfa a i allu hybu i sgiliau a'i hyder o flaen cynulleidfaoedd yn llawn dop. Braf o gallu rhoi bandiau poblogaidd ymysg bandiau sy'n cychwyn, a dwi'n meddwl o ran diwylliant Cymreig, oedd hi'n braf i allu croesawu'r diwylliant ar ochr adloniant fewn i sioe eleni. Dwi'n teimlo bod Lenny wedi rhoi sylfaen hyderus iawn i ni ar gyfer gallu datblygu'r Cowt yn y dyfodol. Mae wedi dangos potensial y lle o ran bod y bandiau a'r ardal adloniant, a dwi'n teimlo ar gyfer y dyfodol. Mi fyddwn ni yn tyfu'r ardal ac yn datblygu o ran syniadau hefyd. Felly, da ni'n edrych ymlaen i weld be fydd y Cowt yn y blynyddoedd nesaf. Rwy'n credu ar ôl gweld y llwyddiant y flwyddyn hon, mae'r Cowt yn rhywbeth sy'n mynd i aros, sydd yn mynd i ddatblygu, sydd yn mynd i fynd i 2 ddiwrnod llawn, a da ni'n gobeithio trafod yn fuan iawn efo'r gymdeithas y ffordd ymlaen i'r dyfodol.